mouth, yuh don't know. How much yuh got now? 18 and up. No, man, yuh just start. 17 to the guy. No, man. Yeah, how much yuh seh yuh got? 17? 17, yeah. Four left. Tough girl, man. Yeah, yeah, mi case and good for you. Eat it. Eat it. I tell her, because if I for me, we lose. No, no, the dumpling. No, dumpling is enough. No, the dumpling contest, I don't meat contest. No, meat contest. You could put sauce and dumpling, do you? The meat, the meat fry the dumpling, not the No, look, you could put sauce and dumpling, do you? Have to get little meat with it. So if you want any meat, no problem. When you have the dumpling, all right. And yeah, so dem get to do this here. Ah, yeah, so dem get to do those. Put her body for a week, she will go, she No, but I, A three left? Only four. 4 to 21. If she nyam 20, we can get her two. Yes, for 20. Alright, alright. She never have the 21.